Pa mor dda ydych chi'n adnabod eich gweithwyr? Ydych chi'n gwybod faint o'ch staff sy'n cydbwyso gwaith a gofal? A manteision cefnogi'r staff yn eich sefydliad sydd neu a fydd yn dod yn ofalwyr? Bydd llawer o'ch aelodau staff yn jyglo gwaith, tra ar yr un pryd yn edrych ar ôl rhywun sy'n hun, yn anabl, yn sal neu'n methu gofalu amdanynt eu hunain. Heb gefnogaeth briodol, mae llawer o ofalwyr sy'n gweithio yn wynebu'r posibilrwydd o orfod lleihau eu horiau neu adael eu gwaith yn gyfan gwbl fel y gallant ofalu am rywun. Mae bron i 600 o ofalwyr yn gadael y gwaith bob dydd. Mae gofalwyr sy'n gweithio yn werthfawr ac mae eu cefnogi i gydbwyso gwaith a gofal yn fuddiol iddyn nhw ac i'ch busnes. Bydd nifer y bobl sy'n cydbwyso gwaith o gofal ond yn cynyddu, ac mae cyflogwyr arloesol yn paratoi ar gyfer hyn nawr. Mae costau recriwtio ac ailhyfforddi pobl newydd i'r busnes gymaint â chyflog y person hwnnw, a hynny heb hyd yn oed feddwl am golli profiad, gwybodaeth a sgiliau sy'n gadael pan fydden nhw'n gwneud hynny. Mae'r costau yn gallu bod yn enfawr. Mae gan gyflogwyr ar gyfer gofalwyr yr arbenigedd i wneud yn siŵr y gallwch barhau i gadw a chefnogi eich holl staff sydd â chyfrifoldebau gofalu. Rydyn ni'n gwneud hyn mewn dwy ffordd, drwy ein cyflogwyr ar gyfer aelodaeth gofalwyr a ein achrediad Care a Confident. Drwy ein aelodaeth cyflogwyr i ofalwyr, gallwn eich helpu i ddiddymu anghenion gofalwyr yn y gweithle, ac i adnabod a gweithredu ffyrdd ymarferol i chi gefnogi gofalwyr a'i reolwyr llinell. Byddwn yn eich diweddaru gyda deddfwriaeth ac yn eich helpu i ddatblygu polisïau cadarn ac arferion sy'n cefnogi gofalwyr i ffynnu yn eich busnes. Bydd hyn yn eich galluogi i ymgorffori diwylliant cwmni cefnogol a medu'r manteision busnes o wneud hynny. Bydd cyflogwyr ar gyfer aelodaeth gofalwyr yn rhoi mynediad i chi i'n platfform digidol pwrpasol a gynlluniwyd i'ch helpu i adeiladu eich strategaeth o amgylch gofalwyr sy'n gweithio. Mae wedi'i lenwi a thempledu ar gyfer polisïau a phasbortau, e-ddysgu, pecynnau cymorth a'r arferion gorau, fel y gallwch gael cefnogaeth unrhyw amser sydd ei angen arnoch. Bydd gennych hefyd fynediad at ein ymgynghoriaeth, hyfforddiant a chynio ac yn dysgu, y cyfan wedi'i deilwra i'ch anghenion penodol, yn ogystal â reolwr cyfrif penodol a fydd yn gweithio gyda chi ar eich taith. Pan fyddwch yn ymuno fel aelod EFEC, byddwch yn gallu cael mynediad i'n cynllun main cnodi Care a Confident. Mae'r achrediad tair lefel hwn yn darparu fframwaith ymarferol i'ch helpu i ddatblygu'r gefnogaeth sydd gennych eisoes ar waith a chanfod a gwella unrhyw fylchau yn y gefnogaeth honno. Mae cyflogwyr gofalwyr hyderus yn cydnabod pwysigrwydd cadw aelodau staff gwerthfawr, lleihau costau absenoldeb a recriwtio ac yn bwysicaf oll cynyddu gwytnwch staff, ymgysylltu a chynhyrchiant. Gall cyflogwyr aelodaeth gofalwyr ac achrediad Care a Confident ddarparu'r pecyn perffaith i gefnogi a datblygu gofalwyr gwaith a'i reolwyr llinell, gan eich helpu i gadw eich staff talentog. Rydyn ni'n credu na ddylai unrhyw un orfod roi'r gorau i'r gwaith i ofalu. Ni fi erioed amser pwysicach i ganolbwyntio ar gadw gweithwyr medrus yn hytrach na delio â'r costau o recriwtio a hyfforddi pobl newydd. Ymunwch â ni heddiw, a bod yn un o'r niferoedd cynyddol o sefydliadau blaengar sy'n cefnogi eu gofalwyr sy'n gweithio.